Pini chitini phai Cracer Keparni Dilai Joseph Terang Memorial Hall along Karbi Film Society pen Kachipatri Pipon Lapen Karbi Cultural Society pen Kachirabdun Non Nangkileji Ingdeng Phokep Kechok Karbi Youth Festival Sertalin Ketalon Jiamen pen Long Beach du Karbi Talent Hunt Singing Competition Audition Round Dilai Joseph Terang Memorial Hall along Kipadopon Dilai along Kipadopon Audition Round along Dang Plikeba Getom Contestant Chetong Ponlo Lapen Banging Koya Tumapad Mega Audition Round along an Ingwai Ponlo Aman Ben Kachetong Don Karbi Film Society Tiripi Rap Kong Chondang Sanjoy Terang Sai Hem Chondang Suresh Timong Dihin Chondang Mahindra Teron Borjan Hawar Jutang Asong Amaipu Janasing Teron Chondang Janasing Tokbi KC Dilai Head Branch Amaipu Brojen Hanse Assam University Difu Campus Sports Secretary Tenson Taro Lapen Pinangan Manping Keduatum Chetong Dunlo Karbi Film Society Tiripi Rap Kong Chondang Sanjoy Terang Pen Nangke Pachini Dunke Nonangke Leji Karbi Risonim So Ronga J Sertalin Ketalonji Kapache Thangponji Aphansi Ke Claim Pon Lapen Karbi Ariso Lun Kilun Anathu Aning Ke Hangpik Atumaphan Kirung Pang Tuibdunji Aphan Isi Achatai Kithik Ponlo Lapen Kapre Kadimta Lapusan audition Padodam Langkota Nang Pachini Duntu Non Ningkan Phokep Sertalin Ketalon Non Karbi Youth Festival Aparman Panong Si Nilitum Karbi Film Society Yahin Pe La Karbi Long Beach Chidu Talent Hunt Bipon Se Nilitum Pache Thangpon Po Pusi La Soa Mang Se Nilitum Non Dak Pini Audition Bipon Lo Ladak Dilai Hawara Lo Nasi Nilitum Karbi Also Madum Sitame Penan Ke Thek Dumdo Kasi Anso Se Ang Song Kele Dunji La Soa Aparman Pen Se Nilitum Bipon Lo Kasi Ke doa natum sitame cepat de tunang po son thak taksi non ilitum dilai ha walong sitame dikebra ka thom bodi dikebra ka thom so martum dolo lan pen ilitum non baing koira panong pensi hai pon walang litum la an so se non ko la mega audition nang le thupo la sohora lang litum hadak taralang solong si cepat de pon Borjan Hawar Jutang Asong Amaipu Janasing Teron Pen Kaninje Ponke Bokajan na Pen Borjan Angkang Ahawar Arisoe Janga Tumtar Labangso Lamkan na Pen Lun Kachepate Long Chipate Dunang Po Lapen Karbi Film Society Aphan Kachoro Sitami Pajir Ponlo Ini banggal dadak Bokajan Arion Nili Penceng Lok Dak Bagpuri Lapen Borjan An Ariso Tum La Sot Lun ke Ludono Anong ke hang tum Cepat duk alang tum ahem pen ko ano neke hilu pen Lapen ke semana tunggu api pulun dam le da solun ke lun long nang ji toy dunduk alang litu masih cewa pasti nili kaduk bi pantame chuni ning tung lo karbiang long long sonak taksi la borjan long mate bokajan rion tame ili tum holo sosong da ka citu aku citu bangke non ki bang jilang ari su yang tum ke alang litum tai isi aking kom ke cior isi chatai bangke asitina long tame ili tum ke non pirthi long ke indong ke cithang ke duniani hajar le puneta TV long punoi kamera long punista film long besi kini ke henu ke chok ki akdom hikha da hi bola kasi la solong bang karya khai tum mante anpa kame la borjana ken cheng lok la puan ge konpitung si poke sona thakri ngil tum da chipar hi do nang ku kusini Dilai Pen Bijoy Rongpi Karbeng Long Lai